moluoki madia moi to ndwa sti sani naona umetembelea na silinga 200 mami mar credit mar fego awe ni cham. Sasa bwana nakumbuka pia kile kisu ambacho kiliyemdunga mkeo kiliingia ndani zaidi ambapo kilesa kufikia mtoto ambaye alikuwa hajazaliwa. Na hivyo basi ilikuwa bahati mbaya pia vile mwana akafa ambapo tulifanya mipango akaja kasikwa pamoja. Kur pes mag fayate awe mar credit ni duokna credit mar na uruni credit mar sling 200 tiwalo koda credit mar bingia mabedi. Kijana. Wewe ni nani unapiga msichana wenyewe? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Kaa hapa chini. Kaa chini. Wewe ni nani? Mbona unampiga msichana ya wenyewe? Sijapiga. Mbona unamshika kifua? Hapana. Simama. Kuja. Utasema mbele. Wewe ni nani? Demu wangu bwana. Utasema mbele. Demu wangu. Utasema mbele. Ofisa yule demu wangu. Unataka kupigana na polisi? Jambo la pili, najua moyo wako sasa una huzuni mwingi kabisa, huzuni mwingi. Ndipo tunajua pia tumeandikiwa Biblia ipate kutuliwaza wakati ambapo tunapitia mambo magumu. Sijui nikukumbushe kifungu kimoja katika Biblia. Ayubu alikuwa mja Mungu, alikuwa akimtumikia Maulana kwa moyo wake wote. Hata hivyo Mungu alimjaribu, akapoteza chochote alichokuwa nacho, lakini baadaye alikuja akapatiwa hayo mambo, mali yake yote kuliko jinsi ilivyokuwa awali. Changamoto napitia ni magumu kushinda hata ya Ayubu. Maelewa ya kwamba Ayubu alipokuwa akipitia changamoto alinyang'anywa kila kitu, lakini hawakuguza bibi yake. Hata kama amepitia mengi, mwishowe atasahau pole pole na Mungu atamwinua. Na sasa mimi it's like wameniachia kila kitu, lakini wameguza moyo wangu. It's so painful. I'm living with everything, but something is missing. I do understand. Nevertheless, you must have hope. That's a big deal. Kaa huko, jinga wewe. Tajua serikali ni gani? Wewe mwenyewe hai na hauna madhara yoyote.
Inaona muda wangu unayoyoma. Naangaa naomba nipate kuondoka. Jambo kuu ambalo nitakuachia hapa hivi ni kwamba namwona huyu nasi kila wakati. Mungu ushike na mikono yako yote na moyo mkunjufu. Nakwambia hivi karibuni mambo yatakuwa shwari. Hilo ni hakikisho. Na pia ukumbuke yeye kiongozi. Kwa hivyo usije ukafikiria kutenda mabaya yote. Daktari, Naambie kabla uondoke, kindly help me with an advice. You know, my wife was killed, and I'm sure you are much aware of that. You know that. And these people, I know them. What do you think I should do? Yeah, it's very painful that you know these people and the test has not been done. Therefore, the advice is you can seek naona kisa chako kilipoti katika kituo cha polisi angalau upate kupata usaidizi wa kutosha. Bonaji. It's okay. Yeah, I'll think about it. Thank you. Otherwise, Think about I'm very, very, very much grateful for your good heart. Thank you so much. How I wish I could have 10 friends like you. Don't mind. Then we could move this village to a very far place. These people are there. They come for you. Don't mind. Okay? Thank you very much. Thank you. Msichana, habari yako? Naitwa nani? Naitwa kutoka wapi? Na huyo kijana alikuwa anakupega ni nini wako? Na hii mambo mnasikia mlikuwa mnagombania nini? Na umewahi ripoti kwa polisi? Angekuoa polisi angekuwa ungefanya aje? Siku nyingine ukiwa na kesi kama hiyo, leta kwa polisi, sawa? Ulete kwa serikali uhudumiwe. Yeye naye atakaa hapo ndani, atapelekwa koti Jumatatu, sawa? Mwana wala. Kedua lam kitanya. Ara bilo pia kamano. Kita kamano ka. Sali gange. Namani ko. Ara di report. Kita cuma ni tahu no. Pura dena. Kawajo. Kare. Kare nyawa. Berada. Berada ya. Nothing. Di koda. Tena lungi nango. Onegi luonga ni sweetheart kata baby boy. Pole, sweetheart. Nen gowi. Big nose. Kama ere. Kama karjok. Malang tumula.
Simu olaka ineno maka tingo simu. Oka so simu fuko obure olagi simu neki no winjo ni an jatai chi. Makata sani awuok adhi konye. Idhi konye timang'o? An ng'ama dhaw gi jochiende. Ang'a dhaw gi jochiende ma awuok kani to kaduogo. Aredhi ma pesa ni ne lweti. To pin mane dhano sogo jochiende? Ay. Pin mane? An nyaka jachien. Apim ni kaka nago jachien. Komina! Bersama kau ni. Ada. Oh, nyawa. Geliang. Aduh, Randa. Geliang. Orang yang mana? Orang yang terus terima. Beringkanya. Ayo beri. Ayo bapa kami jaga tahu. Apa aku? Ali ini apa? Ayo bapa. Min obure kaachiel gi jaode. Wach nyathi okelo tulo. Chief obure ni anyalo mako gi lweta. Wood chief advisor kuom obure omoko ero. Jodong chief obure oromo gi mako lwer koriko gidhi kwalo lop liend nyako mane ginego. Salala obure oromo gi matek tweta ka nyako mane onego okaw kido mar min ode. Moko tek manade. Jambazi oramo ni nyaka chulgi kata obedo ni tich mane giwinjore ne ok ochopo kare. Kulis jodong chief obure omoto e badgi. Dhano nyalo tho, chuny dhano ok tho. Jenny ohomo spirit mar chuore mondo gidhi gipar ngimagi machon. Kulo yai, min obure, jaod obure kod bonsa obuok kowinjo ni obure omaki. Salala jaduong' Anam tiyo kod teko mang'eny kabisa ne wera mar rakruok gi jachien. Opong' Tomuol iketi kwa kom maber kabisa. Mora wangi uwange dongo na ukisituka usiringa charingoni. Giduto wakelo ni kowuok e TV Lolwe sa ariyo kod nus chieng' tich ariyo. Aseneno nyaka jachien marang'o. Jachien ago jachien maneno maka jachien dhi mane. Wedhi inang'eyi. Kadita adhi kamae ok adok kama. Mana dok chien mana wuondi. Ok onego bed na wuondi kata matin nyathi manyako. Koro gimitim. We awuoge adhi awinj wach obure nindo mainiang ka jachien cha ole. To kiki wuonda. Ok awuondi adhi go jachien cha daiki obure nyaka doge ode. To bedi king'eni ya. Barua ndiko tek. Koro nyathi manyako wawe aduogo. We adhiro bure. Ako bure ni ta aduogo. Dami pesa ni. Sani ineno kaka chung. Adwa wuok adhi kata simu okanya sofu. Kama mna sofu koni. Obure gocho. Ni jachien ole. Jachien padma otma. Koro sani ane madhi kora gi jachien no maka jachien no nena. Wadi aduogo ako bure. Ami pesa ni. Kiki wuonda jaduong'. Ok da wuondi, okanya wuondi. Wadi adhi iro bure. Achopi. Kuasa dulu ni. Ayo mana?
Nataka hiyo pesa right now. I need that. Yani unapata matuwezi hiyo ndio unataka mtowi. Hiyo ndio unataka mtowi. Nenda kuua. Unataka hiyo ndio? Natoa. Jeki. Una vitu ngapi? Natoa. Nataka hiyo ndio sahihi right now. Waya kama tatibu na natoa. Natoa. Tunamenga kila siku. Natoa. Vitu ngapi? Sisi tu toedo ama nyori. Winjo. Na ile yani unatupea dola yako. Tunabaki nayo. Unatubeba fala, si ndio? Umetuweza kama fala. Na hata wewe.
Ame kaka bende. Wach na gimo kedi. Adwa na dhi kodi mabure miluongo nyinge no. Ero ka dwa kana ni tilok la baka hina yudi ni. Kika yudo kiri yende nini. Ana ni dhi yende ni mabure. Wadi age ko di sana kana ka di berpe. Kori wacho ni achung' malo. Ana ya ai mi koki. Ni kata nindo kanyal ninde ot. Jaduong' Anam nomiya yath. Mowachona ni yadhni katiyogo to kata kane to tinde ka nyakono chwada to kwara ok an kende. Kuonde madware kony bende ok ne gini. Yadhni kara ne ni yadh ang'o? Yadhni ne en yadh ang'o? Aduoko yadhni ne jaduong'. Aduoko yadhni Kanam mondo ng'iyane gima nyalo konyago ma ok nyalre. Kendo sani jaduong' Anam nyaka duok ne yadh. Mimi nikalawa napata kazi nzuri. Baba yangu nikishekwa sipati shida yoyote. Leo nilikuwa sina hata kitu. Polisi nakuja na shika mimi. Mimi ni yule kijana mama akele mama nikisha kunywa ile vitu. Kajogi. Ataya Kajogi. Nila unkanya. Kajogi. Omede. Kajogi. Piero. Piero. Kajogi. Gona. Nagana biro. Biro kanjwa. Aneno mos. Kalo ka chikubure biro. Kikubere maluor. Kata jin luwe kamano. Kikubere maluor. An kimasa maonge. Roma za maonge. Onge. Kiumbo nyani. Kiumbo. Naona isipitu. Isipitu na simame na Jaduong' Anam. Jaduong'. Angayo. Kinaseneni. Jaduong'. In ka. Anga. Abiro iri. Abiro neni matin. Jaduong'. Ok anindi. Jaduong' nindo tama. Iwinjo. Akelo ni yadhi. Jaduong' ka yadhi. Biro kuka man. Teben. Jaduong'. Asesandora makata penyo kanyal bet. Angayo. Beben. Nyakocha. Jaduong' nyakocha. Otamo wang'a. Beben. Oyadhi na tim nade. Kidawano. Lakomra otama. Asetemo gi yore te. Nabiro iri ka. Mimiya yath. Yath mane miya cha. Nyakocha ohingo. Jibna. Chief. Jaduong'. Nani mingi. Kuru chikiti. Asiwogi kwere. Awogi kwere kwa na. Kwere ngi tani nyako meno tagino. Asiwinje paane. Paane. Paane kutuka. En paame yamane le. Kindo katan. Sitake kuinga maram. Kurasani. Abro kawe. Mwadwa kena bataro. Kati mimi ngonane. Jaduong'. Nyakocha ngufu ng'eny. Nyakocha ohingi. Nyakocha tama. Asetemo gi yadhi ni onge. Sibna. Jaduong'. Nakono kutama. Kendo kurasani. Kwere kwa power. Kwere. Jaduong'. Kwere semeda power. Gima timore. Nege kendi. Enura tieke. Kamano. Enura tieke te. Oksak. Nene. Ero kamano jaduong'. Takre mele. Ero kamano. Kuro sani. Miya yath machielo. Angeno lui. Lui. Oluwa kanye. Jaduong' ero. Vamos.
kiko luwa jaduong iwinjo wach mar luwa ne miloki angino lwe lakini kama uko bila akabinyalo jaduong kanyal okonyal jaduong iro kamano kwere ni kode wen la yap koro wenago anu wenago aweni go jaduong jato kami ke wenago ai jaduong mano nyalo chwada wenago ana singi ni wenago suwi kwere jaduong kare nege awi kwere miawa nege awi kwere chayo kwere ongiza onegi kamano eno ni namba 5 takuduki